Welcome to this explainer on maritime navigation and safety requirements. Today, we are stepping right into the incredibly high-stakes world of commercial shipping. Keeping these massive vessels compliant, operational, and, most importantly, safe at sea, well, it's not about guesswork. It is all about rigorous, unrelenting inspection routines. A commercial ship is essentially a floating city, and every single system must be checked, rechecked, and logged. We're going to break down the exact details today. We'll look at the specific inspection items, the required periodicities, and exactly how these checks are carried out to keep a vessel truly seaworthy. Let's get into it. So here's our spatial journey for today's explainer. First, we'll cover the bridge navigation systems. Then, visual and audio signals. Third, crucial electrical inspections. Fourth, daily radio communication checks. And finally, number 5, emergency survival systems. All right, let's kick things off with Section 1, the Bridge Navigation Systems. Navigating the Command Center. Imagine stepping virtually onto the navigation bridge. We've got to start with the radar systems, specifically the ARPA, or Automatic Radar Plotting Aid. This is where we unpack the heavily acronymed routine checks that keep a massive ship from basically steering blind in a storm. For ships over 10,000 gross tons, routinely inspecting the ARPA and its heading control systems is absolutely non-negotiable. Why? Because this system automatically plots at least 20 other targets to figure out collision risks, and it can even simulate trial maneuvers. When you are inspecting this, you are verifying that it is fully available to automatically control and keep to a heading or a straight track. It is literally your primary digital shield against catastrophic collisions. Now, what's really fascinating here is the human element. The BNWAS, or Bridge Navigational Watch Alarm System, acts as the ultimate failsafe for human fatigue on the bridge. Routine inspections are looking for cold, hard evidence that this system is operational whenever the ship is underway. It actually requires the officer of the watch to physically reset the alarm at regular intervals. If they fall asleep or, become incapacitated, the system escalates alarms to other officers and eventually wakes up the whole ship. Next up, we have the VDR, or Voyage Data Recorder. Think of this as the maritime equivalent of an airplane's black box. Checking the VDR is critical because if an incident happens, the data it captures is the only undeniable truth of what actually occurred on the bridge. The routine inspection here is highly specific. You must check that the VDR type approval certificate is physically available, you have to verify the annual performance test report is right there on hand, and you must confirm that all required data feeds and inputs are actively recording according to performance standards. But hey, it's not all just digital hardware up there. Look at this list of nautical publications. Even in our highly advanced digital age, routinely checking that these specific publications are on board is a strict compliance item. You've got to verify that the sailing directions, list of lights, tide tables, and nautical charts, or the electronic chart display and information system, along with its backups, are not just present, but actively up to date for the intended voyage. Honestly, an out-of-date chart is just an inspection failure waiting to happen. So, moving from routine checks to strict weekly periodicities, we have the emergency steering check. If the main bridge fails, the crew absolutely must be able to control the ship from the emergency steering position. This requires a strict weekly routine. You have to visually inspect the compass at the emergency position alongside its cradle and lighting because obviously you can't steer if you can't see your heading in the dark. And finally, you have to physically test the comms between the main and emergency steering positions to ensure commands are heard loud and clear. Let's move on to Section 2, Visual and Audio Signals, Communicating in the Elements. Let's step out onto the exterior decks for a second. Notice the sharp contrast in inspection periodicities here as we transition from internal navigation to the signals that communicate the ship's status to everyone else on the water. Navigational lights, they require rigorous daily checks to verify that the main and emergency power are in service, that reserve lights for the masthead, side, stern, and anchor are available, and that the audio and visual failure alarms are working perfectly. Now compare that to the routine inspections of daylight signals, the forecastle bell, and black ball shapes. For those, you basically just have to ensure at least 3 are available and in satisfactory condition. Now, before we head below deck, there's a crucial detail we can't ignore regarding the ship's whistle and audio signals. If a ship has a totally enclosed bridge, which by the way is increasingly common on modern megaships to protect all the electronics, the officer of the watch must still be able to hear outside whistles to navigate safely in fog or heavy traffic. Because of this, the inspection must verify that a sound reception system is not only provided but is actively enabling the officer to hear outside sounds and accurately determine their direction.
All right, heading down to Section 3, Crucial Electrical Inspections, Powering the Vessel. Descending into the mechanical and electrical guts of the ship, the weekly cable check is easily one of the most vital fire prevention routines. Think about it. In these spaces, surrounded by fuel and cargo, a single exposed spark could mean absolute disaster. So inspectors are systematically checking all electrical cable trays and insulation for any signs of wear, chafing, or damage. They are actively hunting for sources of fire ignition near these cables and must immediately repair damaged glands, conduits, or loose electrical connections. Missing a frayed wire down here? That's literally how ships burn. This brings us to a brilliant illustration of maritime redundancy, comparing the main switchboard and the emergency lights. The main switchboard must be kept completely pristine. We're talking clean, well protected against electrical shocks, with a lot of attention paid to the tightening and cleanliness of the bus bars. But in case that immaculate main system fails, the emergency lights must be rigorously tested every single week. And actually, scratch that, you don't just flip a switch. The inspection requires testing the emergency lighting on both the battery source of power and the emergency generator source of power. Just 1 month. That is the maximum time allowed between required Megger tests. A Megger test is the monthly insulation testing of all electrical equipment to make sure that the harsh, salty, and incredibly humid marine environment hasn't degraded the electrical insulation to a dangerous level. As an inspector, you aren't just looking to see if the test was done. You have to ensure the detailed records of these insulation tests are kept readily available for review at any time. Moving right along to Section 4, Daily Radio Communication Checks, the lifeline to shore. Okay, we're moving into the radio room now, which is the ultimate lifeline for an isolated crew. Here we find the GMDSS, or Global Maritime Distress and Safety System. The daily inspections here require testing the independent lighting in the radio station as well as the VHS control directly at the bridge. Inspectors also visually verify that the ship's call sign, station identity, and codes are clearly and correctly marked. Plus, they check that all required operation information, tools, and spare parts are physically stowed and totally ready to go. And you can't talk about the radio room without talking about the radio log. This is a massive daily routine. The radio logbook must be permanently updated daily with some highly specific details. You're checking for entries detailing any incidents affecting the safety of life at sea. You've got to verify required watch times are logged. You are checking for the daily statement confirming batteries were brought up to full charge, details of the reserve transmitter tests, and any VHS communications related to distress, urgency, or safety traffic. Rule of thumb, if it's not logged daily in the eyes of an inspector, it simply didn't happen. So, what does this all mean? Well, communication is completely useless without power, which is exactly why both energy sources are scrutinized daily. The main source powers the equipment and chargers, sure, but the reserve energy source, which is usually massive battery banks, requires a physical daily check. You have to check the battery insulation, capacity, voltage, and discharge current. And critically, you must verify proper battery room ventilation, because charging batteries can release explosive hydrogen gas. A poorly ventilated battery room? That's basically a bomb waiting to go off. Finally, we reach Section 5, Emergency Survival Systems, when all else fails. Now we're getting to the absolute highest stakes gear on the ship, the stuff used only when you literally have to abandon ship. Let's define the EPRB clearly, the Emergency Position Indicating Radio Beacon. If a ship is going down, this single piece of equipment is your absolute ticket to rescue. It's a satellite survival device that automatically transmits your vessel's identity and exact position to rescue coordination centers globally during a distress situation. Because the EPRB is so critical, the weekly checklist is, you guessed it, incredibly strict. You have to verify it is mounted correctly for float-free operation, meaning it will automatically surface if the ship goes under. You're also checking battery and hydrostatic release expiry dates, manually running the manufacturer's self-test routine, and confirming the ship's ID is clearly marked on the outside. A single misstep on this list, like say an expired hydrostatic release, could literally trap the beacon in its bracket on a sinking ship, taking your only cry for help right down with it. And just a quick high-energy reminder to wrap up these strict weekly survival checks, do not forget the radio life-saving appliances. Every single week, you must operate the portable VHF apparatuses on channel 16 with another VHF installation just to ensure they work. You got to check the expiry date and charge of their batteries, and you must check the physical position, mounting, and battery expiry of the radar transponders. Those are the devices that help rescue boats actually pinpoint your life raft in the pitch dark.
So we've covered a ton of ground today. The bridge, the signals, the electrical guts, the radio lifeline, and the ultimate survival gear. These granular details, these specific inspection items, and these strict daily and weekly periodicities, this is what separates a seaworthy vessel from a maritime tragedy. So I want to leave you with this question. If the alarm sounded today, would your vessel actually pass the test? Thanks so much for joining me for this explainer. I really encourage you to review these critical maritime details again to ensure your knowledge and your readiness is absolutely watertight. Catch you next time. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒီနေ့ကျွန်တော်လေ့လာမယ့်အစီအစဉ်လေးကနေကြိုဆိုပါရစေကွန်တင်သမောရေးတဲ့လုံခြုံရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အသေးစိတ်စစ်ဆေးမှုတွေအချိန်ကာလသတ်မှတ်ချက်တွေကိုဒီနေ့အထူးထားလေ့လာသွားကြပါမယ်ကွန်တင်သမောရေးတစ်စိမ့်ဆိုတာပင်လယ်ပြင်ပေါ်ကတွာလာနေတဲ့မြို့ကြီးတစ်မြို့နဲ့တူပါတယ်စနစ်တစ်ခုခုအချုပ်ရင်းသွားတာနဲ့အကျိုးဆက်ကအင်မတန်မှကိုကြီးမားလာပါတယ်ဒါကြောင့်ဘေကင်းမြုံချုံမှုဆိုရင်ခမန်းချက်တွေနဲ့လှုပ်ဆောင်လို့လုံးဝမရပါဘူးအတီးကျအသေးစိတ်နဲ့အလျော့ပေးစရာမရှိတဲ့စစ်ဆေးမှုတွေဘလို့စစ်ဆေးရမယ်ဆိုတဲ့လုပ်ငန်းစဉ်တွေပေါ်မှာပဲအပြည့်အဝမှုတည်နေပါတယ်ကဲဒီအသေးစိတ်အချက်လက်တွေကိုစတင်လေ့လာကြည့်လိုက်အောင်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့လေ့လာမယ့်ပိုင်းတွေကတော့တကားဟုံးမောင်းတဲ့စနစ်တွေကနေစတင်ပြီးအမီနဲ့အတန်ချက်ပြစနစ်တွေရေကြီးတဲ့လက်စစ်ပိုင်းဆိုင်ရာစစ်ဆေးမှုတွေရေဒီယိုစစ်တွေရေးစနစ်တွေနဲ့နောက်ဆုံးအေးပေါ်အတက်ကစနစ်တွေအထိအဆင့်ရှင်းသွားကြမှာဖြစ်ပါတယ်ပထမဆုံးအပိုင်းတစ်တဲ့တရားကုန်းမောင်းနှင်ကြီးစနစ်များတနည်းအားဖြင့်ကွက်ကဲမှုစင်တာကိုထိန်းချုပ်မောင်းနှင်ခြင်းအကြောင်းကိုစတင်ကြည့်လိုက်ရအောင်မုံတိုင်းထဲမှာမျက်စိမှိုက်မမောင်းရအောင်ကူညီပေးနေတာက ARPA လို့ခေါ်တဲ့အလိုလျောက်ရေဒါပုံဖော်စနစ်ပါတန်ချိန်စေထောင်အထက်ရှိတဲ့သင်္ဘောတွေမှာဆိုရင်တိုင်းမိနိုင်ကြီးကိုတွက်ချက်ဖို့အခြားဖြတ်မှတ်အနည်းဆုံး20ကိုအလိုလျောက်ရှာဖွေမသားပေးနိုင်ခြင်းမရှိမဖြစ်မမနေပုံမှန်စစ်ဆေးရပါမယ်ဒါဟာတကယ်ကိုအသက်သမျှအရေးကြီးတဲ့စစ်ဆေးမှုတစ်ခုပဲဖြစ်ပါတယ်နောက်ထပ်အရေးကြီးတာတစ်ခုကတော့ BNWAS လို့ခေါ်တဲ့တရားကုန်းမောင်းနှင်မှုစောင့်ကြည့်ရေးအချက်ပေးစနစ်ပါလူသားတွေရဲ့ပင်ပန်းနွမ်းနယ်မှုကြောင့်ထစ်လာမယ့်အမှားတွေကိုတားဆီးပေးတဲ့အရေးကြီးဆုံးအကာအကွယ်စနစ်ပေါ့တာဝန်ကျအရာရှိအငင်းနဲ့အချိန်မှန်ကိုယ်တိုင်ခလုံးနှိပ်ပြီးပြန်လဲသတ်မှတ် reset လုပ်ပေးရပါတယ်စစ်ဆေးရေးမှုတွေကဒီစနစ်အလုပ်လုပ်ခြင်းရှိမရှိတေချာစစ်ဆေးပါတယ်တကယ်လို့အရာရှိအိပ်ပျော်သွားတာဒါမှမဟုတ်တတိလေးတော်တာမျိုးထိခဲ့ရင်ဒီအချက်ပေးတန်ကတခြားအရာရှိတွေစီအစင်စင်ရောက်သွားပြီးသတင်ဘိုးလုံးကိုပါနှိုးပေးမှဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့သင်္ဘောရဲ့ black box လို့ပြောလို့ရတဲ့ VDR စနစ်ကိုဘယ်လိုစစ်ဆေးလဲကြည့်အောင်တရားကုန်းပေါ်မှာဘာတွေဖြစ်ခဲ့လဲဆိုတာကိုညင်းပွားစရာမရှိတက်တည်ပြနိုင်တာဒီ VDR ဆက်ပါပဲစစ်ဆေးတဲ့အခါမှာ VDR မျိုးစားခွင့်ပြုချက်လက်မှတ်ရှိမရှိမျက်မြင်စစ်ဆေးရတယ်လို့နှစ်စဉ်စွမ်းဆောင်ရည်စံတက်ထားတဲ့အစီရင်ခံစာတွေကိုပါတေချာစစ်ဆေးရပါတယ်အရေးကြီးဆုံးကတော့လိုအပ်တဲ့အချက်အလက် data တွေအားလုံးကိုမှန်မှန်ကန်ကန်မှတ်တမ်းတင်နေခြင်းရှိမရှိအတည်ပြုရတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီဂျစ်တက်ခက်ကြီးဆိုပေမဲ့ရေချောင်းဆိုင်ရာစာအုပ်စာတမ်းတွေအမေရိကန်အသစ်ဖြစ်နေဖို့ update ဖြစ်နေဖို့ဆိုတာကတော့လုံးဝကိုမဖြစ်မနေလို့အချက်ပါရေချောင်းသွားလာမှုညွှန်ကြားချက်တွေမိပြတိုက်စာရင်းတွေရေချောင်းသတိပေးချက်တွေဒီဒီဇာတ်တွေနဲ့ရေချောင်းမြေပုံတွေအထူးသဖြင့် ECDIS လို့ခေါ်တဲ့ electronic မြေပုံစနစ်နဲ့အရန်စနစ်တွေဟာသွားမဲ့ cruising တို့အမေရိကန်နောက်ဆုံးရအချက်လက်တွေဖြစ်နေရပါမယ်ခက်နှက်ကြနေတဲ့မြေပုံတစ်ခုတွေ့တာနဲ့တင်စစ်ဆေးမှုမှာကြာရှုံဖို့အသေးကြပါပဲကဲအဓိကတရားကုန်းကြီးအလုံးမလုပ်တော့ဘူးဆိုရင်ဘာဆက်ဖြစ်မလဲတင်ပို့ထားတဲ့အနေနဲ့အရေးပေါ်မောင်းနှင်ရေးနေရာနဲ့တင်ပို့ကိုထိန်းချုပ်နိုင်ဖို့လိုအပ်လာပြီပေါ့ဒါကြောင့်ဒီနေရာမှာအပတ်စဉ်စစ်ဆေးရမယ်တင်းကျပ်တဲ့စီးမြင့်ကြီးရှိပါတယ်အရေးပေါ်နေရာမှာရှိတဲ့တန်လက်အိမ်မြောင်ကွယ်လောအမောင်ထဲမှာမြင်ရအောင်အလင်းရောင်ပေးခဲ့စစ်ဆက်စနစ်ကိုပါမျက်မြင်စစ်ဆေးရပါတယ်ဒါပြီးအဓိကတရားကုန်းနဲ့အရေးပေါ်နေရာကြားကဆက်သွယ်ရေးစနစ်တွေကိုလည်းရှင်းရှင်းလင်းလင်းကြားရမကြားရအပတ်စဉ်စမ်းသပ်ရပါတယ်အပိုင်းနဲ့အနေနဲ့အမြင့်နဲ့တန်အချက်ပြစနစ်များဆိုလူတာကရာသီဥတုတန်ခံပြီးဆက်သွယ်ခြင်းအကြောင်းကိုဆက်သွယ်ကြရအောင်တင်မောပြင်ဘက်ကုန်းဘက်ပုံထွက်ကြည့်လိုက်ရင်ပုံမှန်စစ်ဆေးရတဲ့ຢာတွေနဲ့နေ့စဉ်စစ်ဆေးရတဲ့အရာတွေရဲ့ကွာခြားချက်တော့အလွန်ကြီးမားတာကိုတွေ့ရပါမယ်။အနက်ရောင်ဘောလုံးတွေနေခင်းဘက်အချက်ပြတွေခုံလောင်းတွေလိုရိုးဝတ္ထုပစ္စည်းတွေကိုလို့ပုံမှန်လောက်ပဲစစ်ဆေးရပါမယ်။ဒါပေမဲ့တခြားတင်မောတွေကိုမိမိတင်မောအခြေအနေတီးပေးလဲမောင်းနှင်မှုဆိုင်ရာမီးတွေအရန်ပါဝါစနစ်တွေနဲ့အတန်နဲ့အမြင်ချိုးယွင်းမှုအချက်ပေးစနစ်တွေကိုတော့နေ့စဉ်နေ့တိုင်းတိတိကျကျအလုံးလုံးချင်းရှိမရှိမဖြစ်မနေစစ်ဆေးရပါမယ်။ခေတ်သစ်တင်ပေါ်ကြီးတွေမှာ electronic ပစ္စည်းတွေကိုကာကွယ်ဖို့အတွက်အလုံးပိတ်တရားကုန်းတွေတိဆောက်လာကြပါတယ်။ဒါပေမဲ့မြူနွေ့နွေ့ကြားနေချိန်မှာလုံခြုံစွာမောင်းနေနိုင်ဖို့ဆိုရင်အဖင်ကအခြားတင်ပေါ်ကြီးတွေအိုးအော်တန်တွေကိုကြားနိုင်ဖို့တိတ်ကိုအရေးကြီးပါတယ်။ဒါကြောင့်စစ်ဆေးမှုတွေဟာအဖင်ကအတန်ကိုဖမ်းယူပြီးဘယ်ဘက်ကလာတယ်လဲဆိုတာကိုပါသိနိုင်တဲ့အတန်ဖမ်းစနစ်တက်ဆင်ထားခြင်းရှိမရှိကိုအထူးဂရုပြုစစ်ဆေးရတာဖြစ်ပါတယ်။အခုအပိုင်း3အရေးကြီးသောလက်စပိုက်ဆိုင်ရာစစ်ဆေးမှုများတင်ဘောကိုစွမ်းအင်ပေးခြင်းအပိုင်းကိုဆက်ကြည့်လိုက်ရအောင်တင်ဘောရဲ့စပိုင်ဆိုင်ရာနဲ့ရက်စပိုင်ဆိုင်ရာအစပိုင်းတွေရှိရှင်းသွားကြစို့လောင်စာစီတွေကွန်ပစီတွေရှိနေတဲ့နေရာမှာလက်စမီပွားတွေတကူထွက်သွားတာနဲ့အကုန်လုံးပြကျသွားနိုင်ပါတယ်
ဒါကြောင့်အပတ်စဉ်လက်ဆက်ကြိုးတွေကိုစစ်ဆေးတဲ့လုပ်ငန်းစဉ်ကမိဘကောက်ွယ်ရေးအတွက်အသက်သမ အရေးကြီးပါတယ်။စစ်ဆေးမှုတွေဟာလက်ဆက်ကြိုးတွေကေဘယ်ဂျိုးလမ်းကြောင်းတွေမှာပုံပဲ့နေလားဟောင်းနှွမ်းနေတာရှိမရှိကိုအထည်ချလိုက်လံရှာဖွေပါတယ်။ဒီနေရာမှာပုံပဲ့နေတဲ့ဝါယာကြိုးတစ်ချောင်းကိုတတိမထားမိလိုက်ဘူးဆိုရင်ပဲသမောတစ်စီလုံးမီးလောင်သွားနိုင်တဲ့အန္တရာယ်ရှိပါတယ်။ဒီလိုစစ်ဆေးတဲ့အခါလျှက်စစ်အစိပ်ပိုင်တိတဲ့အလိုက်လိုအပ်ချက်တွေကွာခြားပါတယ်။ဥပမာပင်မလျှက်စစ်ထိန်ချုပ်ကုန်ဆိုရင်လုံးဝတန့်ရှင်းနေစေဖို့နဲ့ကြေးပြားတွေတင်းကျပ်နေစေဖို့အပတ်စဉ်အထူးခူးဆိုင်ရပါတယ်။တကယ်လို့ဒီပင်မစနစ်ကြီးချုပ်ယွင်သွားရင်အလွန်လုံးရမယ့်အင်ရီပေါ်မီးတွေကိုလည်းအပတ်စဉ်စမ်းသပ်ရပါတယ်။ခလုံးနဲ့ယုံတယ်မဟုတ်ပဲဘက်ထရီနဲ့ရောအရေးပေါ်မီးဆက်နေပါအလုံးလုံးချင်းရှိမရှိသိကြစမ်းသပ်ရတာပါ။အတွင်းပိုင်းဘေးကင်းလုံခြုံတဲ့ဆက်ပစ္စည်းတွေမှာလည်းခွင့်ပြုချက်မရှိတဲ့ဝါယာကြိုးတွေတက်ဆင်ထားတာရှိမရှိအပတ်စဉ်ပုံမှန်စစ်ဆေးရပါတယ်။ဒီတလားဆိုတဲ့အချိန်ကာလကတော့ mega test လို့ခေါ်တဲ့လျှက်စစ်ကာကွယ်မှုစမ်းသပ်ခြင်းအတွက်အမြင့်ဆုံးခွင့်ပြုထားတဲ့အချိန်ပဲဖြစ်ပါတယ်။ပင်လယ်ရေငန်နဲ့စူးစွတ်တဲ့ရာသီဥတုတန်းကြောင့်လျှက်စစ်ကာကွယ်မှုတွေအန္တရာယ်ရှိလောက်အောင်ပျက်စီးနေသလားဆိုတာကိုလက်ဆင့်စမ်းသပ်ရပါတယ်။စစ်ဆေးရေးမှုတွေဟာဒီစမ်းသပ်မှုကိုလုံယုံတင်မကပဲစစ်ဆေးထားတဲ့မှတ်တမ်းတွေကိုပါတိတိကျကျစစ်ဆေးလေးရှိပါတယ်။အဖိုင်းလေးရေဒီယိုဆက်သွယ်ရေးစနစ်များကကုန်းတွင်းပိုင်းနဲ့ဆက်သွယ်ရေးအကြောင်းကိုဆက်သွားကြစို့။တင်မော်သားတွေအတွက်ကုန်းမြေနဲ့ဆက်သွယ်ဖို့အရေးကြီးဆုံးဖြစ်တဲ့ရေဒီယိုအခန်းစီကိုတွားကြရအောင်။ဒီမှာတော့နေ့စဉ်စစ်ဆေးရမယ် GMDS အချက်တွေကိုကြည့်လိုက်ရင်ဘလောက်အသေးစိတ်ကြားတယ်လဲဆိုတာမြင်နိုင်ပါရဲ့။ရေဒီယိုအခန်းမှာတိကျမီလင်းအောင်ရှိမရှိတရောက်ကုန်းကနေ VHF ကိုထိန်းချုပ်နိုင်ခြင်းရှိမရှိနေ့စဉ်စမ်းသပ်ရပါတယ်။ပြီးတော့စကန်အမတ်အသားတွေကုတ်တွေကိုထင်ရှားစွာရေးမှတ်ထားဖို့လိုအပ်တယ်လို့အသုံးပြုရမယ့်ကိရိယာတွေ message တွေကိုလည်းအသင်သုံးနိုင်အောင်စနစ်တကျပြင်ဆင်ထားဖို့လိုအပ်ပါတယ်။ရေဒီယိုအခန်းချောင်းပြောရင်ရေဒီယိုမှတ်တမ်းစောက်အကြောင်းမပါလို့မရပါဘူး။နေ့စဉ်မှတ်တမ်းတင်ထားခြင်းမရှိပါကစစ်ဆေးရမှုများ၏အမြင်တွင်ထိုရသည့်လုံးဝဖြစ်ပျက်ခဲ့ခြင်းမရှိပါဆိုတဲ့စီမင်းရှိပါတယ်။ဘဝလုံးကျူရင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့အဖြစ်အပျက်တွေတာဝန်ကျခြင်းတွေဘက်ထရီအားသွင်းမှုအခြေအနေတွေနဲ့အရေးပေါ်ဆက်သွယ်မှုတွေကိုနေ့စဉ်တိတိကျကျမှတ်တမ်းတင်ရတာဖြစ်ပါတယ်။ဆက်သွယ်ရေး system ကြီးအလုံးလုံးဖို့ဆိုတာစွမ်းရည်လိုအပ်ပါတယ်။ပြင်မှာစွမ်းရည်အပြင်အရန်အဖစ်သုံးတဲ့ဘက်ထရီတွေကိုနေ့စဉ်ပိုအားနဲ့စွမ်းဆောင်ရည်စစ်ဆေးရပါတယ်။ဒီနေရာမှာအတန့်တရာရှိတဲ့အချက်ကတော့လေဝင်လေထွက်ပါပဲ။ဘက်ထရီအောက်သွင်းတဲ့အခါပောက်ခွဲစေနိုင်တဲ့ဟိုက်ဒရိုဂျင်တန်းငွေတွေထွက်လာတတ်ပါတယ်။လေဝင်လေထွက်မကောင်းတဲ့ဘက်ထရီအခန်းဟာပောက်ခွဲဟိုးစောင့်နေတဲ့ဘုံတစ်လုံးနဲ့အတူတူပါပဲ။နောက်ဆုံးပိုင်းငါဖြစ်တဲ့အရေးပေါ်အသက်ကဲ system ညာအခြားအရာအလုံးချွေးယွင်းသောအခါဆိုတဲ့အပိုင်းကိုလေ့လာကြည့်ကြရအောင်။အရေးပေါ်အခြေအနေမှာတင်မိုးကိုစွန့်ခွာရတော့မယ့်အချိန်ရောက်မှအသုံးပြုရမယ့်အသက်ကဲတင်ပေးမယ့်အရေးကြီးဆုံးစနစ်တွေကြောင်းလေ့လာကြည့်ရအောင်။ APRV ဆိုရင်အရေးပေါ်နေလာပြရေဒီယိုအချက်ပြဆက်ဟာတင်မိုးနဲ့မြုပ်သွားတော့မယ်ဆိုရင်ကဲဆယ်ရေးအခွဲတွေစီရောက်ဖို့တစ်ခုတည်းသောမျှော်လင့်ချက်ဖြစ်ပါတယ်။သူကတင်မိုးရဲ့မိသူမိဝဖြစ်ကြောင်းနဲ့တိကျတဲ့ဒီနေရာကိုကဘာတဝန်းကကဲဆယ်ရေးစင်တာတွေစီကိုတူရတဲ့ဆင့်အလိုအလျောက်ပေးဖို့ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ DBIP အသက်ကဲဖို့အတိတ်ကိုရေးကြီးတဲ့ကြတဲ့သူ့ကိုအပတ်စဉ်တိတိကျကျစစ်ဆေးရပါတယ်။တင်မောနဲ့သွားတဲ့အခါအလိုအလျောက်ရေးပေါ်ပေါ်လာနိုင်အောင်တက်ဆင်ထားခြင်းရှိမရှိစစ်ဆေးရပါတယ်။ပြီးတော့ဘက်ထရီတက်တန်နဲ့ရေဖျားသုံးဖြိုးချစနစ်ရဲ့တက်တန်ကုံစွန်းရက်တွေကိုစစ်ဆေးရပါတယ်။ထို့လို့သူလမ်းညွှန်ချက်အတိုင်းကိုယ်လိုက်စမ်းသပ်မှုလုပ်ရတယ်လို့တင်မောနံပါတ်ကိုလည်းအပြင်မှာထင်ရှားစွာရေးထားဖို့လိုပါတယ်။တကယ်လို့တက်တန်ကုန်နေတဲ့ဖြိုးချက်စနစ်လေးတစ်ခုသတိမထားမိတဲ့ရင်တင်မောနဲ့တဲ့အခါဒီချစ်ပြဆက်လေးဟာတင်မောနဲ့တူရောက်ကိုအပြီးပိုင်းပါတော့မှဖြစ်ပါတယ်။အပတ်စဉ်စစ်ဆေးရမယ့်အခြားအသက်ကဲပစ္စည်းတွေလည်းရှိပါသေးတယ်။အရေးပေါ်ချင်းတဲသွားလို့ရတဲ့ဆော်ရလွယ်ကူတဲ့ VHF radio တွေကို line 16ကနေအသုံးပြုလို့ရမရအပတ်စဉ်စမ်းသပ်ရပါမယ်။သူတို့ရဲ့ battery တက်တန်းတွေကိုလည်းစစ်ဆေးရပါမယ်။ပြီးတော့မောင်မိုက်နေတဲ့ချိန်မှာကင်ဆယ်ရေးလေတွေကအသက်ကဲဖောင်ကိုရှာတွေ့နိုင်အောင်ကူလီပေးမယ်။ရေဓာတ် transponder တွေမှန်ကန်စွာတက်ဆင်ခါခြင်းရှိမရှိကိုပါအသေးအချာစစ်ဆေးရပါမယ်။ဒီနေ့လိလာခဲ့ရတဲ့အသေးစိတ်ကျလာတဲ့နေ့စဉ်အပတ်စဉ်စစ်ဆေးမှုလိုအပ်ချက်တွေဟာဘေးကင်းတဲ့တင်ပေါ်တစ်စင်းနဲ့ရေကြောင်းအန်ဒရတွေခြားကအဓိကကွာခြားချက်တွေပဲဖြစ်ပါတယ်။နောက်ဆုံးအနေနဲ့စဉ်းစားစရာမိခုံလေးတစ်ခုချန်ထားခဲ့ခြင်းပါတယ်။အခဲ့ပြီးယနေ့တဲ့အရေးပေါ်ချက်ပေးတဲ့မိလာခဲ့မယ်ဆိုရင်တင်ပေါ်ဟာဒီလိုတင်းချက်တဲ့စစ်ဆေးမှုတွေကိုအမှန်တကယ်အောင်မြင်စွာကြော်ဖြတ်နိုင်ပါမလား။ဒီရေကြောင်းဆိုင်ရာအသေးစိတ်အချက်လက်တွေကိုအမြန်ပြန်လည်လေ့လာပြီးလိုအပ်တဲ့စစ်ဆေးမှုတွေကိုအချိန်နဲ့တပြေးညီရိုးဆောင်နိုင်ဖို့တိုက်တွန်းချင်ပါတယ်။ဒီနေ့အတွက်ရှင်းလင်းတင်ပြချက်ကိုဒီမှာပဲအဆုံးသတ်လိုက်ပါတယ်အားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်